Ah, egasi yaito na community promoters ah, ne ne entambe bono tokorokwa level one. Ah, mono ko togokora amang'ana malaria Ah, twa twarora amang'ana ya abang'ina Yes. omorito obochenu amang'ana echichoo ah, amang'ana ya TB ngopima tore esukari ngopima tore pressure Yes. na nebinde gocha gocha bono buna bono intwe gotokoegwa buna bono tokoegwa chintetere chinke Yes. buna mare chia malaria paracetamol gose panadol mariogo ande agosibia amaote na nebinde so igo egasi yaito nabo ere ebwate obokong'u korende nkoyeremereria tore Ehe. Ekero ekero togoika emechie ime, abanto ngotwara bare stigma enyinge, Ehe. lakini nabo tokobaebereria. Mhm. Ah, mono buna abang'ina mbare bare koboa ng'a mbache nyagitari, Yes. eh, banyorire abana nka. Mhm. Lakini rero yaikire, bamanyire, igo bako bono rero bakonyora abana nka. Mhm. Na naboigo ase ensemo ende, Yes. ase ensemo ende ya buna bono TB, abanto abange bagotwara stigma nero bamaete ng'a ekero omonto arwarete TB, nabwate oborwaire bwa HIV, lakini etari bo. Nonye ere enkong'u rende nkoyeremereria tore, lakini rende abanto rero bachenokire baansire koba Baansire goitaba ng'a community health promoters mbaro. Yes. Eh, nonye rende bagotebia ng'a ng'ai bono mokonya gotorika kera wakati iga, ekero ngoeta tore tobaete emechie ime. Yes. Na amatuko anyuma twagatwarire ebitabu. Lakini rende ebitabu bikonyora obogoretie igo bikobuna, Yes. rende sometimes kweba rero otogotumia chisimu. Igo ngocha ase household yao, na na click, nase gokobori korwa igoro, buna orwarete, nigo orwarete nini goika ase pressure twagopima. Eh, nere egasi.